Boleh pawali aduh boleh Kalau kita oleh tak usah iyo lagi baju pawali kita lagi rumawan kurang lagi kita asano kalau untuk masyarakat dia akan lupa iyo pawali nantang tulakan nyatu ini deh ambon lataraso kapag ucamat lang Sakali kakototo iyo kapatang iyo ng bahay kabali ito ng matampeyo tandugan na do sa presiya ole redombong ng harang tato mande kanto ang kolong manenay de ulang mo sagalo tagaday Bali kita sampai lain beragama eskala tagadai ini cuma kita cari mami diri itu hati lawak anak sambilan indah bainu Assalamualaikum wahai pemuda atau pemudi.
Sasudahnya itu kasidangan angin mudo matandai wajib diketahui apa kerajo dan dilalui bertangguh anda akan penting sekali jangan sampai kalian tanggudi tangan alami upamu sejadi yang sangat merugi jalan tidak seminggu minggu sekali berkebaikan dengan mengaji Allah berkorban menjauh sekali dan meminta pulau menjadi bupati atau menjadi satu negeri Ilang pada pemaju ada pematari Batanam kacang dago ubi bersiap padi Mami itu kami nama akan sidang palero lama minta duduk anak memacikan nama didosa lu anak mengagang ada anak memacikan ku adibari tak tahu hidup malam kau kurang tanya undang itu akan dijawabnya kata baju dapat bagala bujang ibu siang domala hati mabu anak sambilan dengan baik sampai pagi ini kapan sibuk jangan orang memastikan baru lagi awalnya begitu barang ilu semuanya kasih dan pandang di zaman kini kalau sekolah dia kasih walau kasih dia pesantren walau kesananya di bari daya kita kok sawah tagadai kau bertajuba oh haroki anak akan menjadi sarjana mendapatkan dua esa itu harapan ayah setengah pandangan masih hidup bapa Yesus kuasa berinya apa disuruh sembahyang itu nama lebana alasan kapunuh ayah supaya nadape keluar rumah katampe kawan pai mapa pai baraja agak sabanta sekilo anak ilo malala ilo ayo sekali-sekali kalahan panjang kadang diante kadang dibawa pandangan coba dengan kuater kasih katanya mutiara mengadu kasih dengan asmara kalau itu pandangan anak basikola alamat sikola kapata di tangan alamat di buayan muridnya wajah alamat di kaila kedua esya bunyi sayur keluar tangnya ini aku dekat aku dekat banyak aku dekat di kawita dan kata hanya tinggal sawah masuk sawah orang jangan namanya jangan bisa saya barang begitu anak babisuda
Ade ajaran bawa sudah
yo mai la ko min ko adana banyak sosialisasi adana labado lamalam nango mulai mana nasara kana disi adana bani yo mangadi ai karano pangadian adana penyo labado kito ai pakaro ambe kasih lagi dalam hidup nango Nilai wahai sahabat adimun saudaro ayado berkasih alai belakangmu ai satu-satunya nak kami banyak para tamu kasih kamaluan aku kasih saudaro Ekadam peyola, ayat abahano, peyokasi ekabarima. Lawai sudaro, nai dalola, ay kasih aku, nak kami kabarkan. Karunolama, ayo kalau yo mahir di podiranku angan ai kasih karato ai tulisan yo kalau yo kasih kalau sahabat aku bilang gitu olah sampai wafat ai datang saboyo kau dirapat mangurungi gitu ai langonjona mangakala gitu kalau bangjona ai senelano sampai ai gitu dilan ai kadang ai kapan lalake lagu pulang timbul diwana tamar ai kurang lamanya kembali ke tempat yo kalau yo kasih ke amal dan iman di dalam tubuh hai menjadi kawan hai tanyo melahirkan tanyo melahirkan hai melahirkan mana pun ini dan selalu badan hai masuk saludo menempur gigian terlai lagi banyak laikan rumah abang lagi lainnya bana lade manjari lade pipi Apo bilo yo tigo kala sampai yo mati yo kalai yo sajo onde kapan la orang hari yo paling la putia onde kelai dan kita bagi kalai yo sajo onde lai tane bala dia atur mana ende kurang na pulia soal pengajian saya lagi banyak tapi anda dulu tidak lalu lakaran nunjuk ini itu Allah akan satu mengalu acara nanti itu lai basamu dinagari tuo onde nana itu tansindo iyo katamu layo asara basamu iyo lai kala benko ayo
lewat colongan ko kamasyarakat ay laging totoo. Paano ba sila muna nilokas na ko? Paano na nag-aataga ilan bandil sumangkigo? Nako ano nyo dudwa ikaday nyo saan mo natatang maminum ay kopi bagulo. Pado na pundo ko basige banyak lahiryo ajo na basige mo lang ajo iyo ko kanaka kanjualay kambugo nako ado sa labigo imuko yung kacho bale pong yung lisip wala si kolang ako wala akayo bana enyo pampo yo kalau parfum pamere marboro tapi maratang sugiro latibo karano na ala kabudo ikasilawan dan abodo sayo tubo pasango dan sambil bahayo wali songo natatang kaluyo nanengo yo sayo natatang kasiko ay bola masukin na kaluyo antaro si kano malaban bulanyo ibarat film kartun na naila kaluyo ibarat bilang ipin sa buta abota ala kapagonyo atano adik so bodo kanyo pilek na bobo dengan lamalan dari pulau agenda kini lama sudah kali sinado deta pun datang nak hidup itu para ko bawali ayu adimu ko bola hancur bana di ko basa agenda itu lah kampanye tulan itu dai basamu sumur alhamdulillah iyo nangini karano na iyo di malangini de ado ay pulola agano iyo de mania lanyo hati de elo puni sarado elo baso iyo taraga de urang takamuro di kabupaten lanyo dito agama Amerika na panyuluhan untuk nakito ay labasamu iyo tantang itu bana kali banyak tumalangan ko iyo kalau ada dan datang iyo katang pinanayo ko pasaran ko iyo larumbongan itu dari nalakabeku iyo maratola panyulu aku iyo dari kami ko malu kabahaya ako na isinanie hati na itulang na masamu-samu ay suday ko supayo na ito dinagari na kotoku bakit ko yung sampai sa nagari mo nanudo na padoy malamnan ko ng algojo iyo alatibo tinggal iyo na deka na adiray dapat dito na basamu o ano na bapa ay wali dito sa panagagali malamnan ko sa panagagali ni pandangan ko tapulang dahil magigeri na manuwit ka pa ng labarito
Paina liyola de kapali liyola de launyo liyola daun lapainu sarano na kubuta makitu pai baraun lapasano itu nama luru ikabanan lapaito untuk laide itu masyarakat nang boto de papali ado ole ole kalau pihak nabi kami tentang laut lalu sajo tetapi kok ada lanjut tugas mungkin dia nakasano kalau bainan lakabali itu memang agak luar biasa indah ada oleh dan oleh Bali kami indah ada di manapun tukang silawanan datang dua pasangan malamku dari Papua di dua kumpul serang satu dari Bucamat pagi tujuh itu nasa mula denyo adil supaya iyo nanganado kau dapat Bucamat lupa wali latiku tak dapat kadis dan kominku kami nanginda akan lupa kalau dikatakan rokok iyo oleh jadi mengaku kurang iyo ada kurang iyo nanti lai balanjo iyo namu salamanya abanya ya sadapi mambani makondo sampai kebangan iyo namu balanjo la sabulan kami alamu ayena itu lagi dari kaki nama ibadah dari ini mungkin narawat punan kasih hati ayena sambil menakan bagi sampai lain agama
asa kubeta alaman lagi awak baik karajo nyusan ko bayi kembali awak pasilawe pulang nyusan ko menciluk gawi ulang moneter tak jadi teller ulang moneter tak jadi teller nalla jadi lara sonyo nalai kami lamado itu dari kami menantu elo tiro hati kan menang sekarang kanto kado sampai ke surai ande kamando sana itu nyutiro nalayo gitu tolong sampai kasino dari magang KPU sarang kokan kominfo mereka dena hari yo hari ini gitu nato lagi baru 2020 ampe lagi situ banyak kerajo adena itu lasamunya ini dia bayang sakit dia Nyusano dena lasam dia bagi lama untuk anak-anak ini masih jago dari aku bego mandi tak kunjung tapi aku gandeng tak tahu diuntung apalagi lah sudah mandi tak kunjung pastinya ganteng sekali indah ado telur tak kunjung kami masih lawe deni tak kunjung ina ado nada cimanggo tak kunjung di mari lapangan tanaso nanti kopi mila kopi tak kunjung ado duo dan dibuko tak kunjung ina ado nada roti tak kunjung Kaji pembangunan nanti kunci kakak